Yeah, ndete ndipange explore tione makamaka za Putin suti tikamba zambiri pakana history yonse kuti bakuti amatofati ngoyangana kuma part okhawo amene ndithu amene minatenga wapeze kuti ndofunikira kenako afterwards kumabe still for history yayikulu kwambiri mantengotenga muzinamo then mipata kamapezeka so tizikhaso tikulongosolera naso kuti mkulu ameneyu this issue kumano Putin amene ndithu anabadwa mu pa October 7 osada ku Gaza ja iye anabadwa ndithu October 7, that's 1952 ndimene Putin yeye ndithu anabadwa chabwino ndi yeyu tene kuti okay tingodumpha kayewezi za childhood tisitike kayo za childhood sikuti anakula family yoti chana family yake so inali yoti yovutikaso yoti taizina ulo nyumba mwake ekhamanina pa TV kwena zoti on taina yake I remember nine njani nathamangisa Causeway. I don't know if it is in Mbewa or Causeway. Thamangisa bakona. Right? Marafika bakona bacha. Zabo ziri Causeway uja. Anayima pa. Kana ndugamba funa sokudumphira muntu Putin uja. Ali mwana babo. Therefore, atwenebo from that point ana zindikira kona kuti muntu kuti umpanikize umike bakona. Komaso ukayikira bakona uzimaso ndikujampa kuti ukudumphira munthu jopa mutu. That means atiye from that moment anaphunzira chinthu chimodzi nzoti munthu akuyika bakona sikuti zathala pompo yayi. Komanso ukayima imba chapo nkudumphira ali nkumudumphiraso munthu uja zimaso iwe munthu uja amene akuyika bakona uja zimampasa beso mantha. Ngati mmene anali ndi mantha kuti ni kuti khoso amene bwanji kuti you understand nde akuti anaphunzira mo sochita chakeso Putin ali mwana amakonda kuonera kwambiri ma filimu ma spy chabwino Putin anagwira ntchito ngati spy kwa zaka zokwana 16 ndi funso nomare spy. Yes, Putin ndithu even ku Germany kucha wakhalakonso for 4 years kumagwira ntchito undercover ngati spy ku Germany. Putin amagwira ntchito ngati spy how? Okay, nde nkhani kuti mimvetse bwinobwino tiye tibwere pang'ono ku Russia kuja nthawi imeneyo 1922 kalikale tumene 1922 kunasovedwa kunapangidwa group maiko kwana 6 anabwera pamodzi. Maiko ake loyamba linali Russia, munali Ukraine, munali Azerbaijan, munali Armenia, munali Georgia, I hope sina iwale so dina la geso ndi Belarus. That's chaku Europe, dziko la chaku Europe. Maiko amene wawa anabwera nkukhala pamodzi. Kwana kuti akulu madolo tisolve feyo. Tisolve ngati afuna kandi ngati chidziko. Right? Funa kukhala chidziko. Nde maiko aja anabwera pamodzi ndi kusolva dziko, tinoti dziko? Yes. Imene limachidwa kuti makamamva moti Soviet Union. Ngana ikena imene yoyo. That time Ukraine sanali muti mwamwemo. Ndezi maiko zicha. Maiko okana 6 amene. By the way, anachulukana fantha majoina. It's either ujoina by kufuna kapena una sokuti yekha kuti mababa ndemezi zifantha amajoina lizolinga na dziko la undu lofoka mezo pangikira zokhala ngati za neto chonchimu ene kapena bwa neto nakasiku ngopanga focus pa military koma yoyo akamfuna kukhala ngati ndi dziko limodzi, you know, understand, like a Soviet Union.
and munthu omene msuta amatchedwa president, amatchedwa chairman that time, chairman amene amatsogolera sezo maujino onsewo. Ndi maikowa anasonkhana ndithu ndikumakhala, then anali powerful, and munasonkhana muja paka maiko ukwana 15 mu Soviet Union mucha. Sometimes amaitcha kuti chanchani SSV chanchani, yeah, socials, yeah, something like socials, what blah blah blah. Yeah, so ne mene muja anthu amene wawa anali wopya, anali kuti yes dziko la mphamvu lija, right, Soviet Union imene, and iwowa anali ndi kabungwe sokena kochidwa kuti KGB. Kabungwe kamene kaka panopa tikthomene ngati kwamene kuchali ndi CIA, kamene kamangana za foreign komanso za mkati, za kunja kwa iwowo komanso za mkati mwa iwowo, kanali kama spy, you understand, kama spy kamene kuyang'ana kuti icho chitika nchani, right? Kama spy mina amadzula mazi wa CIA acha, CIA aku America, CIA iwowa yamachidwa kuti KGB. Ndi KGB mene mumu nkhani yathu ikutibweretsa sono nkhani kwa Putin anali mmodzi mwa ma-officers amene mumu mu KGB, you understand. Tikuyamba the Soviet Union ndi history, tikuyamba pa history tifati mvetsetse kuti chima chitika ndi chani. Yeah, ndi Putin yamukuyachiro mutimo mene mumu komano anali ngati spy amene amayang'ananso kwambiri ma foreigners. That's why khaidwe la Putin lili linked kwambiri ndi kuyang'anitsisa zinthu komanso kusewera ma game, kuyang'ana ka. Remember nanakala kuti tufati yang'ana kuti why chifukwa munthu chikhaidwe chake chimayang'ananso ndi mmene waleredwera, amakhala ndi mmene potengaso kwawo kuti kwawo amakhala bwanji. Hey, yeah, ndino yeuja I'll get you mene mumu ngati 16 years basi ndikupezeka kuona kuti mu it should be 1991. Yes, 1991. That's almost 70 years. Chipangidwe ni Soviet icha. For Soviet Union anayipanga 1922. Ndem 1991 inata. Like inata basi empire basi yata yagwa. Chifuka pa zochitika zina anamba kupanga focus za anthu olemera kokha ina kumasiya chanchani nde it's like mphamvu zija anthu, it's like anafuna kuti ababa zitesedwe zimene zipanga dissolved nde union imene iyi inakhangati yatha. Yatha union imene iyi inakhangati yathelatu aliyese ndikubwereranso ku dziko lake ndikumapanga zake. Ukraine ukhala bayokha, Georgia bayokha, choncho khangati zizagwirizano zatha zimene zichazo zatha completely. Pamene and that time Putin anali ku chano anali ku Germany. Ku Germany. Chifukwa Germany koso Adolf Hitler na amene so anayambaso ngati campaign yambesa magulu kuti athese za Soviet Union yes. Chabwino anyway iyo ndikhanina ndiyeno tikubwera tsopano tukafika no pa Putin anali ngati munthu wamba chabe, anali ngati okay spy choncho spy. Arabwera kwawo ku Russia, anapita ku Petersburg kumene anabadwira komanso kunali kwawo. Kumene kuchako anakhala deputy mayor mene panapita tomati ngati Jomo ku Blantyre kuja fa Jomo si mayor koma ndi deputy. Yeah, ndi deputy mayor wa ku mzinda umenewo anakuya chito mene kuchako chifukwa Putin uja tisaiwala kuti ali ku konkuja kuchano ku KGB kuja ye uja anali
anamukweza kuti mpaka kufika pa lieutenant officer netu wankulu chabwera anabwerera kuko anakhala deputy mayor mpaka analandilako King Charles amene ali King Charles anamulandilako kumene kuko wakujeni prince waku England nde anamulandilako iye ngati deputy mayor asakudziwika bwino so anthu somangona ndi ndikapetu uyu ine ndi ndani kodi makuti then kenako anachoka ku Petersburg kuja ndikupita sopano ku Moscow ku capital city kumene kujako ndi kumene sopano anayamba sopano kugwira ntchito ngati za security ranch security yake ya dziko president nthawi imeneyo Boris Yeltsin amene anayamba kumkhulupirira anamdzona anamuna muona mpaka ati uyu ni mfano wachibwana kwambiri anampasa udindo engana ngati za security zadziko. From there sana chedwe anampasa prime minister Putin ucha after ka prime minister kana wanaza biro ka president ataka president temi yake rata anamulowetsa uyu amati Dimitri amalimba ndi Trump uyu kumulowetsa arona zoti yeye chimamba chibwana akulumikiza ndi azungu anapangaso campaign ndikulowa so machibwana mwa fast so mudziko muchini mucha ndikudaba ndikhaso president wachikenaso the first ye uja chimene amakamba kwambiri pa public amanena kuti musatengeke ndi western propaganda ndale za azungu samazitengeke nazo yayi nzaukape akamati democracy ndi yaukape iye amatero tiputi niyo akamauza anthu nde arona zoti apapa sigwira iye analowaso yekha. By the way, President Boris amene anampezayo amene anampasa yeyo o president yo makamaka iye anapereka president kwa Putin chifukwa anapanga resign yekha. President uja Boris uja anapanga resign koma chimene anapanga note Putin njiona kuti ku Russia kuja linali dziko limene limapangidwa controlled kwambiri ndi ma businessmen kumene kwa kambachidwa ma oligarchs kuti dziko limapangidwa controlled ndi ma businessmen riri ndamene amakhala ndi mphamvu ndamene amalamula makuti you see ndale zomatenga drama mwenye kama ndani yowaje ma businessmen ngokhala ndamene amakhala powerful ndamene amakuza nzochita ndi Putin ataona zimezana ndo yeso ndi mistake iye arangolowa anawatenga ma oligarchs osaje anthu achuma osaja nkwaika pasi mods anayesera kumatukutuku pa kufuna kumuchallenge Putin anamuchallenge pa national television like umuza Putin ya ulijinyengo yema kuti munomo ye bla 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 Putin boyanka nango menka una kuti company yako yoyo fana na mabilionaires koka amazuti company yako yoyo mamini sabitao yechitakatangale 2 minutes munhu anamba kumtsigula zima files milandu yeo jibana amati 2 minutes chan hey asilikala Putin abwela kale amugwira wasati pompoto kuma after 1 week kuntsegula milandu kupozoti yeo janitwa malumikiza naso ndiye anthu aku America ako kufuna kusokoneza msene zake anamanga for 14 years billionaire 14 years aratelo anantulutsa atoka mdziko mokana kukamba soko anamba wako anapita kwa namba kwasoka limba ndipo Putin ameje kwankhaza bla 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 Putin ndi chikhalu cha paranoia sinzo amakaike unali yes sako Putin sakulivira munthu amangokaike unali yes chifukwa
intelligence foja ntchito imene iye jamana amagwira ndi magemu amene amakonda kusewera Putin apapa magemu amene amakonda kusewera Putin nthawi zambiri amakhala kuti zikutengeranso ndi mmene iyeyo wapangidwera izi kumene wakulira ndi walamulira Russia kwa zaka 26 wakhala spy member wa agent wa KGB kapena wa CIA kwa America kwa 16 years. That's Putin. Ndiye munthu ngati amene yoyo manzo no spies uchitika zake. Anyway guys, I think timangolongosola mwapo ndi apo kuti muna wake just a little bit background so kuti nalowa mu details kwenikweni kuti chanchani yake. Koma I think mukukhala ndi picture kuti munthu ngati amene yoyo kwakhala president. That's why akungosolera anthu kungosolera Trump. Chimene amafana nthambi ya chama kufuati wafikire maubwino basi. Ukafikira maubwino adzapopa. Makhari ufuna wanawesa ufuna wanenge ngati makuti lesi mvana akuonetsa.